Bonzour a tous. Azordi, nou lektir dan Labib, li trouv dan Levanzil selon Matie, sapit 7, verse 12, li dir, "Alor, tou seki zot anvi ki lezot fer pou zot, fer parey pou lezot osi. Samem lansegnman lalwa ek bann profet." Sa bann parol la, se Zezi ti pronons sa avek lafoul ki ti otour li, kan li ti pe donn so sermon, enn fame sermon lor lamontagn, kot dan sapit 5, 6 e 7 de Matie, zot kapav trouve boukou ansegnman, kot li finn explik bann dimoun ki bann ansegnman bann profet dan lalwa, dan lepase, ti donn Izrael, kouma bizin konpran zot pli bien. Sirtou parski ti ena boukou erer dimoun ti pe fer. Donk, par exanp, isi, seki li pe dir, se anfet enn rezime bann komannman, bann 10 komannman ki, par exanp, Moiz inn gagne, inn donn lepep Izrael, parski li ti rezim bann komannman, par exanp, Zezi, an de parti. Premierman, kontan Bondie avek tou to lafors, avek tou to leker, avek tou to pwisans. Ek deziem parti la, li ti dir enpe parey kouma premie la, kontan to prosin kouma tomem. Ek se enpe sa ki nou pe lir azordi. Fer avek bann lezot seki zot mem zot ti a kontan bann lezot fer pou nou. E si nou aplik sa prinsip la, be nou ti pou trouve ki ena boukou problem rezoud. Par exanp, arive ki nou kamarad, nou vwazin dir nou koumsa, be, seki ou fer pa bon, ou finn bles mwa, mo pa anvi koz ar ou ankor, pe gagn tro problem. E ki nou fer dan sa sitiasion la? Bien souvan, nou anvi, kouma dir, bate rande. Li dir koumsa, be, ou isi, ou krwar ou tro gran diak, eski ou trouve ki seki ou fer isi, pa sa, eski li bon? Pa trouve ki li pa bon. Donk, ki arive bien vit, se ki toulede kote, nou trouv fot, e nou finn bliye bann kiksoz ki bon. Or, kouma nou tou kone, tou dimoun ena so bon kote, ena so move kote. E kan nou gagn lager, bien souvan nou get zis so kote move, nou bliye seki bon, e nou pa progrese. Nou koup kominikasion, nou pa le koz ek lot la la, ek nou nepli ena kominikasion, nepli ena enn relasion. Li parey, par exanp, se zour si nou pe gagn lager partou, partou dan lemond. E parfwa, mo demann mwa, eski sa bann sef ki finn ordonn lager la, eski zot pa ti bizin petet zwenn avan, enn plas, koz zot problem, koz zot diferans? E mo sir, bien souvan, avek enn doz imilite, pa ti pou ena lager. Dimoun la ti petet pou trouve ki, be, lot la la, li enn zom, li enn fam parey kouma mwa, li ena so problem, li ena so bann sousi pou so lepep, li pe anvi fer bien pou so pei, me fason ki li pe fer, li pa trouve ki lot kote konpran. E donk, kan zot asiz ansam, zot met latet ansam pou trouv bann solision, bien souvan, zot pou trouve ki pa neseser fer lager. Se enpe sa ki mo panse nou bizin konpran dan sa pasaz la, kan nou aplik sa dan nou lavi, nou pou ena mwins konfli, nou pou ena mwins inpas, ek nou kapav progrese ansam. Donk, se sa mo krwar ki Bondie anvi fer nou konpran. Sirtou an sa period kot nou pe rod so volonte, be, so volonte li bien kler dan sa pasaz la zordi. Yes.